Ауааԥсыра зегь реиԥш ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иааидкыланы араиони ирықәынхо ргәыӷрақәа адырҳәало иҳазҭало 2023-тәи ашықәс. Ақалақь агәҭа игылоу ашықәс ҿыц символла азызуа аԥсаӡ, уаҟа есымша ауаа рацәаҩуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон иара убас араион ақыҭақәа рҟынгьы. Аҭоурыхтә ҭыԥ Лыхнашҭан ҳара дҳақәшәеит ақыҭа быргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ, иԥшьоу аҭыԥ Лыхнашҭа агәаҿы ҳгылоуп. Жәлары, аԥсуа жәлар есқьынагьы рлахьынҵа ахьырчаԥоз аҭыԥ аҿы. Абар иааины иааҳадгылт ашықәс ҿыц. Иахьа уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳазҭало 2023 шықәса имшҭбзиала ҳазҭалан, аԥсҭазаара бзиахт, ҳаргьы ҳабзиахт, ҳауаажәларгьы бзиахт, ҳәа рхы иақәныҳәауа дахьаармоу Анцәа иҟаиҵаап. Ҳаԥхьаҟа еиӷьу ҳԥыло, еиӷьу ҳаԥыло, напеикәыршала ҳаибабо, аӡәи-аӡәи апату еиқәҵара рыманы, еиҳаби еиҵби еилыбакаауа, зегь рыла ҳаԥшӡаны ҳамҩаԥаст ҳәа азышәҳәара дахьаашәмоу Анцәа шәҟаиҵа. Уажәы абраҟа аусурақәа цоит ашҭа аанда ҿыц ашьақәыргыларазы. Уи иаарласны ихыркәшахоит. Ҿыц ихыбуп Аџьымшьыҟратәи абжьаратә школ. Ақыҭа амҩақәа абӷанҷ рықәԥсара мҩаԥысуеит. Ҳәарада, арҭ аиҭакрақәа ихәҭа ду рылоуп Жәлар Реизара адепутат, ара инхо Аслан Лакоба. Абри ашықәс иалагӡаны ҳқыҭаҿы иҟаҵоу аусқәа маҷӡам, ақыҭа мҩақәа, аӡы, алашара, еихшьалак ҳәа абас аҳасабала иуҳәозар, иҟаҵатәу аусқәа иҵегь даараӡа ҳаԥхьа аусқәа дуқәа шьҭоуп. Сыжәлар лыхаа ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны жәлар абри ашықәс ҿыц ҳазҭаларан иҟоу зегь раҵкьыс ихацыркуа агәабзиароуп, агәабзиара рзеиӷьасшьоит ҳазегьы, машәыр ҳадкыламкәа, ахьыџьџьаҳәа дус ҳаҩнаҭақәа ҳаидныҳәалароуп, дахьааҳамамкәа Анцәа иҟаиҵа, ҽаанбзиала. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон иара убас Афон ҿыц ақалақь аҟынгьы. Адунеи аҟны еицырдыруа акурорт арԥшӡаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Ақалақь аҟны иҳақәшәаз уи ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Харабуа иуаажәлар дрыдныҳәалеит. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳауаажәлар! Абзиарақәа шәықәзаат есқьынагьы, ҭоурых змоу ажәлар шәоуп. Иаҳдыруазаат убри зегьы. Иахьа Афон аныҳәа ҿыц ҳаззаԥыло зегьы, шәгәы бзианы, шәхы бзианы, зегь ԥшӡаны, шәхааны шәҟалон Анцәа шәҟаиҵаат. Аус бзиа шәақәшәаат, аамҭа бзиа шәақәшәаат. Аҭоурых зегьы иҳамоу зегьы иҳарԥшӡо Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа иҳамоу Афон зегь ԥшӡаны ихааны иҳамоуп, ижәбоит. Уаанӡа аҭоурых ҟазҵазгьы даара ирацәоуп, аиҳабыра змаз Афон. Убарҭ рызегьы аус ибзианы иԥшӡаны иҟарҵеит. Ҳара инаҳагӡоит ҳәа ҳаҿуп. Иаарласны ҳазҭало ашықәс ҿыц абзиарақәа шәзаанаго Анцәа иҟаиҵаат. Ҵыԥх иҟаз, иаҳа ҳаиӷьхо, иаҳа шәеиӷьхо, шәҭаацәара зегьы шәныҳәаны Анцәа шәҟаиҵаат зегьы, абзиарақәа шәыманы Анцәа шәҟаиҵаат есқьынагьы. Араион аҟны имҩаԥысуа аиҭакрақәа рахь ҷыдала иалкаатәуп Аҟәантә Гәдоуҭаҟа уаннеиуа Гәдоу ацҳа ахьхоу амҩахь акатран ҿыц ақәҵара. Уи амашьынарныҟәцаҩцәа рымҩа акыр иркьаҿит. Уаанӡа Лыхнытәи абжьаларҭала акәын амашьынақәа ақалақь ишалалоз. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ақалақь агәҭа игылоу аԥсаӡ аҟны уахгьы-ҽынгьы ауаа рацәаҩуп. Ҽаанбзиала шәнеиаат, хәыҷы-ду зегьы, ашықәс ҿыц ҳазҭало, ԥшӡала ҳҭалт ҳәа шәхы шәеигәырӷьо, ашықәс рацәа нышәҵо, инышәҵо гәабзиарала нышәҵо, Аԥсынра уаҳа еибашьра ҟамло, аибашьреи абаза зханы шәаԥхьаҟа абзиарақәа жәбартәы шәхааны, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭаат зегьы. Традицианы ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аҳамҭақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Убас сынтәа 16-нтәны аибашьраан иҭахази зылшара ԥкуи рзы ауаажәлар рпалата алахәыла Лыхны ақыҭан инхо Михаил Сангулиа 150 ааҵәа шьақареи чашылеи ақыҭауаа ирзишеит. Лыхны ақыҭа иалҵыз Михаил Пиотр-иԥа, ари 16 шықәса ҵуеит, абра есышықәса ашықәс ҿыц анааиуа, ааҵәак ашьақар, ааҵәак ачашыла, иҭахаз рҭаацәа, зхы имыхәо ацхыраара ирыхьӡала абас иҟаиҵоит. Ҳауаажәлар, ҳАԥсны иқәынхоз зегьы ҽаанԥшӡала ҳазҭало абри 23-тәи ашықәс мышьҭабзиала ҳҭалт рҳәо, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭаат, абзиа ҳазшаз шәақәиршәаат, Лыхныхь шәхылаԥшаат. Араион ауааԥсыреи ауаажәлари дрыдныҳәалеит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа. Ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала ашықәс ҿыц ҳҭалоит, ҳарҭ иаҳдыруеит ҳазегь, ҳараион аҿы, иара Гәдоуҭа араион акәымкәан, иара Аԥсны проблемас иҟоу ҳамҩақәа, ҳалашара, ҳӡы, Иҟаҵоу уи аганахьала Гәдоуҭа араион иҟаҵоу маҷӡам, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс ҿыц ҽаанбзиала ҳҭалааит, иҟаҵатәу иҵегь рацәахоит. Ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, шәыҩнаҭақәа рҿы аԥшӡара ҟало, абзиара ҟало, агәабзиара ацны, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала шәнеиааит. Ҳазҭало ашықәс шәыдаҳныҳәалоит ҳаргьы, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа Енвер Арџьениеи Адамыр Џьениеи. Ҽаанбзиала.